ʻO ko kākou mau kūpuna lā ʻeā. Ia i kupu iā kākou i kahukahu. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki maila ʻeā. Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki maila ʻeā. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. ʻAe, aloha kākou e nā hoa makamaka, nā manu, manu kanileʻo e wāwā ai ka hale. ʻO ia kani pihe ka hōʻailona o ke ola a me ke aloha, a ʻo ia leo ʻōiwi ka mea e ola ai nā kuluma a me nā loina o Hawaiʻi kahiko i nei au e holo nei. E ola mau ka leo leʻa o ka ʻāina ma o kākou. Aloha nō, ʻo wau kēia ʻo Puakea. A, ola mau nei ʻoe. Ke ola mau nō. Ma kahi ʻano. A wau nō kēia ʻo Hauʻoli. A, aia ʻo Tuti i kona wahi e noho nei. I hea lā ia? ʻO ia no ka lumi hoʻopau pilikia ma Spalding. ʻO ia paha. Ma Webster paha, ke Kulanui o Hawaiʻi. ʻAʻole naʻe ʻike ʻia kona aka i loko nei. A, e hele mai ana paha Inā pēlā, kakali hoʻi māua, inā ʻaʻole, aloha e Tuti i kou wahi e noho nei. ʻAe, aloha nō. Eia lā, he wahi manaʻo paha kou e Tui. Ke pakele nei kēlā kanaka nāna i Kāhāhā wale ʻo ia. ʻAe, ua hopohopo nui ʻo ia i kou hiki ʻana mai i ka minuke hope loa. Oh, kala mai. Ua ʻōlelo wale au iā ia, Ok, nāu hoʻi e kōkua iaʻu ma kēia papahana, hiki iā ʻoe ke ʻōlelo mai ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Oh, ua paʻahana wau kēia mau hopena pule, kēia hopena pule nei, kēlā hopena pule aku nei. No laila, ua pani hakahaka ʻo ia noʻu. He kāne maikaʻi loko maikaʻi. ʻAe, mahalo wau iā ia. ʻAe. Hiki wau i ka hola ʻehiku a hoʻopau kaʻu kuleana ma ʻaneʻi ma kēia papahana a haʻalele i ka hale ma hope. Hola hou aku, ʻeā. Hoʻi aku. Mahalo e Tui, he hoa maikaʻi kēlā. ʻAe, ʻae. Ke hopohopo nui nei ʻo ia he aha lā kā kāua e kamaʻilio nei, ʻeā. Lohe kona inoa wale nō ʻaʻole maopopo. Eia lā. I hea aku nei ʻoe ka. ʻO kēia lā, ua mālama ʻia kekahi hōʻike no nā kula Sābati o nā hale pule Hawaiʻi. Kaumakapili, Kahikuanalani, Liliʻuokalani, Kawaiahaʻo, Kalihi me Moanalua. Ua mālama ʻia kēia hōʻike ma laila nō, ma kēlā hale pule o Kalihi me Moanalua. ʻO ia kahi o nā o ka Pūnana Leo o Honolulu. ʻAe, pololei. No laila, nui kaʻu hana. Aʻo wau i kekahi kula Sābati ma Kaumakapili, no laila, ʻO wau e mālama i kēia ʻano hana, nā hōʻikeʻike. Aʻo ʻoe nā kamaliʻi? Nā kamaliʻi, nā mele Hawaiʻi, me nā, nā, ka ʻōlelo Hawaiʻi. A, ʻo pēlā wale aku ma ke kū, ma ka hale pule o Kaumakapili. Kēlā kēia Lāpule? ʻAe. ʻO ia ka. No laila, hana nui nō kēia lā ka hōʻike. I ʻelua manawa o ka makahiki, mālama ʻia kekahi hōʻike a hui pū nā hale pule a pau, nā kula Sābati a hōʻike aku i kā lākou ʻike, kahi mele, hula. Pehea ka ka paukū paʻanaʻau? ʻAe, pēlā pū. ʻO ia kaʻu mahele punahele wā kamaliʻi. A, ʻo ia. ʻAe. Ua poina i kēia manawa i koʻu wā makua, eia naʻe, ia manawa, ua, he aha lā, lanakila loa ka hoʻokūkū paʻanaʻau. ʻAe. ʻEā, kēia mau lā, nui nā mea e hoʻomanaʻo ai, no laila, ʻaʻohe manawa, ʻaʻohe lawa kahi koe i loko. No ka paukū hoʻopaʻanaʻau. ʻAe, aloha ʻino. ʻO kahi manawa kūpono. Pehea ʻoe ke nānā aku maʻi loa? ʻAno maʻi. Kēia mau lā iho nei, ua pāhola mai kahi anu iā Honolulu nei, a ua loaʻa kuʻu poʻe hoa, kaʻu poʻe haumāna, A ʻo wau ka hope, ua hopu ʻia i ka Pōʻalua paha. ʻO wau kekahi, kēlā Pōʻalima aku nei, maʻi loa ʻaʻole au i hele i ka hana, ʻaʻole au i hana. ʻO ia, ʻo wai kāu pani hakahaka? Kahi kumu. Kelepona wale aia kahi kumu, ʻaʻole maopopo ka ʻōlelo Hawaiʻi akā noho wale me nā haumāna. ʻAʻole, ʻaʻole hiki ke hana pēlā ma ke kula nui. ʻAe. Well, ma ke kula kiʻekiʻe, a kula aupuni, ʻaʻole hiki ke ʻalo aʻe, ʻaʻole nui nā kumu i ʻike ka ʻōlelo Hawaiʻi, nā kumu pani hakahaka. No laila, ke maʻi, hoʻomākaukau kahi haʻawina maʻalahi, like me ka hōʻike aku i kahi wikiō paha, kahi mea maʻalahi i hiki ke kumu pani hakahaka ke hana. Eia lā, ua hiki mai kahi hoaaloha ma ka papalina e honi ai. Aloha kākou. Aloha aku i ka lehulehu. Ua lohe ʻoe iā māua, ʻoiai ʻoe e kalaiwa mai ana. ʻAʻole. Ua hoʻohenehene iki. Aloha iā ʻoe e Tuti, kou wahi e noho nei, i hea lā ia? ʻIke wau he ala lōʻihi ia i ke ahiahi, ʻeā? ʻAʻole. Kekahi ahiahi. He mau keiki ke ala. A, ʻoiai. Ma muli o nā keiki, ʻo ia ke kumu a. ʻAe. Mai Paʻa poina. ke ala hele. Mai poina iā ʻoukou, he makuahine hoʻi kēia, no laila i kona hiki kino ʻana mai i kēlā kēia Lāpule, Ua mālama ʻē ʻo ia i kona kuleana makuahine. Koe kēia pō, ua lawe mai wau i kaʻu kuleana. ʻO ia, aia i waho ala. ʻAe. Oh, maikaʻi, na lākou paha e, ʻeā, hoʻolauleʻa me kākou nei. Ua noi kaʻu keiki kāne e hele me aʻu, hele pū me aʻu i ʻaneʻi i ka papahana. Ua hōʻole wau iā ia me ka ʻōlelo, ʻApōpō ke kula, pono ʻoe e ʻauʻau, hoʻomākaukau, hoʻi hiamoe ma mua o ka hola ʻewalu. ʻO ia ka mea maʻamau. ʻEā. Manaʻolana wau, e. Ke hoʻi wau i ka hale, ua hiamoe lākou, ʻaʻole loa. ʻAʻole. ʻO ia ke kumu. Mea maʻamau nā wahi e mālama i nā keiki ʻoiai ʻoe i ʻaneʻi. Ka mea maʻamau na kaʻu keiki kaʻu hiapo, na ka wai. ʻEā. Ka, ka, ke hoʻi wau, ʻaʻole lākou i mākaukau. Ke ala nei nō, no laila, e hāʻawi pio wau kekahi manawa. So, aia lākou i waho ala, E, e. kaʻu mau keiki liʻiliʻi. E, hoʻomākaukau. Oh, aia nō ka wai i ka hale. ʻO ia, aloha e ka wai. Nānā kīwī paha, ʻaʻole paha ʻo ia hoʻolohe mai nei. E, pēlā paha. ʻO ia nō. No, pau nā haʻawina i ka hana ʻē ʻia. E. ʻEā. Manaʻolana. E ka wai, pono ʻoe e launa pū me Hale Haku. ʻAe. Like loa ko ʻolua ʻano. E. Ua kamaʻāina paha lāua, ʻeā? ʻAe. ʻO ia paha. ʻEā. Kēlā keiki, ala ʻo ia i ka hola ʻelima ke kakahiaka ma nā hopena pule wale nō, akā, Pōʻakahi a hiki i ka Pōʻalima, ʻaʻole hiki iā ia ke ala, ke ala pono. ʻAʻole hiki, no ka mea, ʻōlelo ʻo ia, oh, aia ke kula, ʻo ia ka pilikia, ʻaʻole au makemake hele i ke kula i ke kakahiaka, ala mai ia. Akā, ma nā Pōʻaono Lāpule, ala ʻo ia i ka hola ʻelima, hoʻā ʻo ia i ke kīwī, nānā i nā kātuni. ʻAwe. Puni ʻo ia i ke kīwī. ʻO ia, a ka hele e Hale Haku. Ua ʻike wau kēia lā, a ua hū ka manaʻo i loko oʻu, walaʻau kēia ahiahi pili ana i kēia. Ua ʻike wau kahi pipili, pepa pipili kaʻa, a me ka ʻōlelo, e pepehi a make kou kīwī. Oh, mahalo. ʻIke paha ʻoukou ʻo ʻo koʻu manaʻo hoʻi kēia. Kū kēlā manaʻo. Hahai wau kēia kaʻa ua paʻa mākou i loko o kēlā ka hoʻokēkē o nā kaʻa. Oh, aia au ma hope pono ona. Hākilo wale au i kona pipili pepa, kona pepa pipili. Me ka manaʻo, pololei loa ʻoe, mamake wau ʻike i ka maka o kēia kanaka i kāpili i kēia ma kona kaʻa. So, ua, he aha, māʻalo auaneʻi i kona kaʻa, nānā aku wau, eh, kohu like me aʻu hoʻi kona maka i kuʻu manaʻo. But ʻike kaʻu poʻe haumāna kahi manawa nuku wau iā lākou. Oh, nīnau mua wau, a ua pau anei ka haʻawina? A inā ʻōlelo mai kekahi, oh, ʻaʻole au i hoʻopau, nīnau wau, ua nānā anei ʻoe i ke kīwī i ka pō nei? A inā ʻo ʻae ka pane, oh, hoʻomaka akula kona nuku ʻana. No ka mea, ʻōlelo mau wau, ʻaʻole ʻo ka mea āu e ʻike ai ka hewa, you know, ka mea e hopohopo ai. No ka mea, nui nā mea maikaʻi ma ke kīwī. ʻO ia ka, ka ʻōlelo mau a kuʻu poʻe hoa. Eia naʻe, loaʻa kēlā mau mea ma, ma loko o nā puke, ma loko o nā, nā wahi ʻē aʻe. ʻAʻole, ʻaʻole ʻoe nele i ke kīwī ʻole. Kaʻu mea e hopohopo nui ai, ʻo ia ke ʻano o kāu mea e ʻike ai. He aha lā? Ke ʻano āu e ʻike ai i kēia mea. No ka mea, kikī ʻia kēlā ʻike i loko o kou maka. Me ka wikiwiki i nā paukū pōkole loa. E manaʻo au inā nānā nui ʻoe i ke kīwī, maʻa kou lolo I i kēlā. kēlā ʻike, ʻike koke ʻana i ka pane me ka noʻonoʻo ʻole. Kikī ʻia kēlā pane i loko i nā paukū pōkole, ʻaʻole hiki ke noʻonoʻo i nā paukū lōʻihi. Pau ka hiki. Eia naʻe, ʻo kuʻu wahi manaʻo haʻahaʻa nō kēia. Maikaʻi kēlā. Me kēlā manaʻo, ua noʻonoʻo, ua koho wau kēia mele, he mele hou i haku ʻia ai. Aia nō ia ma kēia pāleo o kēia hui mele o Hawaiians Unlimited. Kuʻu hoa ʻike kīwī. Pili ana i kekahi keiki, noho wale ma ka pune e nānā i ke kīwī pāʻani kēlā pāʻani Nintendo. Auē. Hoʻolohe kākou i kēia mele. Hoʻolohe, eia kahi mele kīwī no kākou. Mahalo e hauʻoli. He hoaloha kuʻu, aia ʻo ia i ke kīwī, ʻo Malio kona inoa. He hoaloha kuʻu, aia ʻo ia i ke kīwī, ʻo Malio kona inoa. E pāʻani au i ka lā, e pāʻani au i ka pō, me Malio kuʻu hoa. E pāʻani au i ka lā, e pāʻani au i ka pō, me Malio kuʻu hoa. Lele aku, lele mai, ua pakele ʻo ia me kona wāwae. Huli hema, huli ʻākau, ua ʻai ʻo ia i nā mea a pau. ʻO Malio kona inoa. Namunamu o mama, o nuku o papa, pāʻani mau au me kuʻu hoa. Namunamu o mama, o nuku o papa, pāʻani mau au me kuʻu hoa. ʻO Malio kona inoa. Oh, where's my friend Mario? ʻO ia, ʻo ia lā, ʻo ia nō kēlā poʻe keiki pili loa i kēlā hoa ʻo Mario ma ka Nintendo, ʻeā? ʻAe. Ua pāʻani wau kēlā. ʻO ia. Koʻu kipa ʻana i ka hale o koʻu kai, kaikaina. A pehea? ʻO koʻu kaikuahine, kaʻu wā poʻe keiki hanauna. A ua lilo ʻoe i kēlā pāʻani? Kekahi mau hola. Pū nō me kēia, hoʻokahi pō, kaʻu kaikaina, ua, koʻu kaikaina ua lawe mai ʻo ia i kāna mikini Nintendo kekahi manawa i koʻu hale. A ua pāʻani wau a ao ka pō. A pō ka ao. A pō ke ao. ʻO ia ke ʻano. ʻAe, maopopo. Puni Pili kia akahele. Kaʻu keiki hanauna, ʻo ka manawa, kēlā mea i kipa mai iaʻu. Puni ʻo ia. And hiki iā ia ke komo i nā kūlana hou a kūlana hou aku, kūlana hou aku. ʻAʻole wau i puka iki aku. I hoʻomau wau kēlā kūlana hoʻokahi. ʻAʻole au i loea. Inā e ua nane, ua nanea kēlā hana. Akahele a ʻeha ka manamana lima. A na kuʻu kaikaina kēlā mikini, lawe mai ʻo ia he aha lā, a noi haʻahaʻa o ka manawa iā ia, o lawe mai e lawe mai. Ma muli o koʻu pāʻani ʻana me kēlā ʻano mikini, ua hoʻopōʻino ʻia koʻu mau moe, moemoeā, koʻu mau moe ʻuhane. ʻAʻole hiki ke noʻonoʻo pono no hoʻomanaʻo i kēlā pāʻani. ʻAʻole hoʻomaha ʻia koʻu kino, koʻu manaʻo. Ua akahele, ʻae. A ʻeha koʻu mau manamana lima ke hiamoe wau, moe, koʻu moemoeā, koʻu moe ʻuhane, pili ana i kēlā pāʻani. ʻO ia ka inanā. Yeah. Kili ʻia kēlā ʻike i loko o ka lolo. Yeah, ma muli o kēlā, ʻaʻole au i hana hou. Pōniuniu ka lolo. ʻAe, pōniuniu nō. ʻO ia lā ke ʻano. O pehea lā ka manaʻo o ʻoukou? ʻAelike anei kēia manaʻo ke kīkī ʻana i ka Ka manaʻo i loko o ka lolo. Ē, ʻaʻole paha. ʻAʻole ʻoe nānā nui i ke kīwī, ʻeā? ʻAʻole. He kīwī kāu ma ka hale. Mau kīwī. ʻO ia. A na kaʻu hana wale nō e hoʻo, he aha kēlā, hoʻokaʻawale ai kaʻu mau keiki mai ke kīwī. Mai nānā, pio kēlā kīwī. Hana mua kā lākou hana, a laila hiki ke noho nānā hoʻokahi kiʻi. ʻEā, ʻaʻole hiki ke hoʻopili wale i kēlā pākū. ʻAʻole maikaʻi. ʻEā. Puna Mea ma hoʻi, kēia. ʻaʻole lākou nānā paʻa i ke kīwī. Nānā a pau holo hana kekahi mea a laila hoʻi mai. ʻAʻole lākou koho hoʻokahi mea a hoʻohana hoʻokahi mea i ka manawa hoʻokahi ʻo ia ke kumu. ʻŌlelo wau iā lākou, a hana mua ka hana a laila e nānā ke kiʻi. Inā ʻaʻole lākou nānā mai ka hoʻomaka i ka hoʻopau, ka hopena, a hoʻopio koke wau, a ʻaʻole hiki ke nānā hou. ʻO ka pilikia nui ʻino ke koho kēia manawa ma ke kīwī, ʻeā? Aia nā loaʻa iā ʻoe kēlā uea. Auē, he mau mea. Ke cable, ʻē. ʻAʻole wau loaʻa ma koʻu hale. Loaʻa iā mākou ka hale. No hiki ke koho i nā kiʻi ʻoniʻoni he nui a inā pēlā, ʻaʻole wau ʻike inā ʻokoʻa paha kuʻu manaʻo inā ua Eia naʻe, he mau hoa koʻu, hāʻawi lākou iaʻu i ke kīwī me ka manaʻo, ua nele loa wau i ka ke kīwī ʻole. A hāʻawi mai iaʻu, ʻaʻole naʻe wau makemake hāʻawi hou, hoʻihoʻi aku. ʻAe. ʻO 15 makahiki kēia manawa, ʻaʻohe aʻu kīwī. Noho au i Waiʻanae, ua make ke kīwī, ua pio kekahi manawa. Ua hāʻawi mākou i ke kīwī i ke keiki nāna e hoʻoponopono. Me ka huki mua kēlā mea o hope, no ka mea loaʻa ka uila i loko. Ma hope loa o ka huki ʻana i ka uea mai ka paia, loaʻa kahi uila i loko. Huki mākou kēlā, ʻōlelo aku iā Kamuela, E, nāu e hoʻoponopono, hiki paha. Ua huki ʻo ia nā uea a pau pū nō me nā, nā pā liʻiliʻi o loko, ua hoʻoneʻe ʻo ia i ka pākū nui a hemo nā mea a pau mai loko mai o ka pahu. Laila ua hoʻokomo hou ʻo ia, ʻaʻole loa i ola. He paila ʻōpala i ka hopena o kāna hana, eia naʻe, ua pau ke kīwī, ʻaʻole mākou i kiʻi hou. ʻAkaʻaka wale. A mai ia manawa mai, loaʻa kahi pahu iʻa i loko o ka hale. Hoʻokahi wale nō keʻena kīwī, eia naʻe, mōakāka ka hapanui o ka manawa. ʻO ia lā. Ma koʻu hale ka mikini i hōʻā mau ʻia ʻo ia nō ka lēkiō. ʻO he kanaka lēkiō ʻoe. ʻAe. Aloha nui koʻu ʻohana i nā mele Hawaiʻi, no laila, nui nā lipine, nā lola, nā pāleo, hoʻolohe wale i nā mele like ʻole. A maikaʻi kēlā no nā keiki. Mahalo lākou i nā mele like ʻole. Oh, maikaʻi. Maopopo paha iā lākou ka hapanui, ʻeā? Mahalo wau i nā mele like ʻole, ʻaʻole ka nā mele Hawaiʻi wale nō. So, hoʻolohe wau i nā ʻano mele like ʻole like me Natalie, uh, ʻo wai ke, oh, Natalie Cole, kēlā ʻano. Oh, ʻeā. Oh, ua lanakila ʻo ia i kēia makahiki. ʻAe. Ua lohe iho nei au kēlā mele no ka lēkiō, e hoʻohanohano ana i ka lēkiō, ʻo wai ia, uh, he aha nei hana, no, ʻaʻole ia, uh, Ah, kahi mele. Pili. A ka radio, ka radio hula. A ka nui manu a ʻeli a mau nei. Loaʻa nei ma ʻaneʻi. ʻAe. E hoʻokani kākou. Hoʻokani auaneʻi. Ke loaʻa iā Hauʻoli, hiki ke hoʻokani aku. Eia lā. Oh, he aha kāu hana kēia hopena pule? E ka wahine holo wale. Oh, kēia ka hopena pule, nui ka poʻe i he aha i kūʻai aku kā lākou mau likiki no ke kālā hoʻoulu. Oh. Koʻu hālau, Kahanu Ola, a kekahi mau wahi ʻē aʻe. So, ua hele wau ʻohiʻohi kaʻu mau mea. Hoʻomākaukau. Hoʻomākaukau no ka mea, ka. Ka I ka hoʻokūkū lā hula. 29 o kēia mahina nei ʻo Malaki, aia kekahi hoʻolauleʻa ma Sea, poina iaʻu ka pepa. Auē. A ma Key Project ma Kahaluʻu. Kahaluʻu? Oh ia. Uh, well. Kēlā. Aia nō ma Waiheʻe. Ma E, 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 ma laila, ma laila, i laila, i laila. Kēlā ʻaoʻao o ka hygienic store. E, e. I laila. No laila, e hoʻomākaukau nei wau kaʻu mau pono me kūʻai aku. Ia. He aha ke ʻano o kēia mea hoʻoulu kālā? Oh, ʻo ka mea aʻu i hele ai ʻohi kaʻu mau Pono. Pono, ʻo ia hoʻi no ka hālau a Kahanu Ola, ua hoʻoulu kālā mākou e kūʻai aku i ka puaʻa kālua. ʻO ia. A nāu i lawelawe aku i ka poʻe e kūʻai mai. E, ʻo ia hoʻi. ʻAʻole ʻoe i kūʻai mai iaʻu. Koʻu ʻano, ʻaʻole wau kūʻai aku, kūʻai wau iaʻu iho e. Auē. A uku wau ke kālā. Ua lako koʻu hale i ka poi, ua Oh, ʻae. pono. Pono e hui e, aia iā ʻoe ka poi, aia iaʻu ka puaʻa, hiki Ua ke ʻai. kūʻai aku he nui, ʻeā? Lohe wau, ʻelua, ʻelua me ka, 200 500 pauna. ʻO ka puaʻa. Puaʻa, ʻae. I kuke ʻia. Kēlā, i kuke ʻia. Hoʻomoʻa ʻia. ʻAe. Kālua ʻia. Kālua ʻia. ʻAe, kālua ʻia. ʻAe. Maikaʻi paha ka. ʻAe, ua kūʻai kaʻu wahine me kaʻu kaikamahine, lāua ʻelua hula me ka hālau, ʻeā. ʻAe. Ua ʻai nui ʻoukou i ka puaʻa. ʻAi hoʻonuʻunuʻu ʻoukou. ʻAʻole. Mālama i loko o ka pahu hau. ʻAe, ʻae koʻu pahu hau paʻa 22 mau paona. Auē. Like me kaʻu. A ua manaʻo au e lawe mai i kēlā poi, no ka mea, ua koe kahi hapa o ke ʻeke. Ua kūʻai ʻo ia ala i ka poi mai kēlā mahiʻai ʻo Rapun. ʻO ia. Ma kēlā ʻaoʻao o, he aha lā, Kahaluʻu paha. Yeah, noho ʻo ia i Koʻolau a kuʻi ʻo ia i ka poi nāna iho a na kāna poʻe kūʻai. Lawe ʻia mai i ke kulanui i ka Pōʻalima. Na kahi, kahi haumāna a mākou hoʻi, Lalepa. Ua lawe ʻia nā tuti, eia naʻe ua haʻalele ʻē ʻo ia i ka hale. Ua koe kēia ʻeke ʻōlelo, ah, naʻu e uku, naʻu e hāʻawi iā Tuti kāna kālā. O pono au hāʻawi iā ʻoe kāu. Ua ʻono. He ʻono nō, momona. ʻOkoʻa loa i ka, ʻae, ʻokoʻa i ka poi i kūʻai ʻia ma ka hale kūʻai. ʻAe, paʻa. Oh, ʻo ia kāu ʻono. Ma hea i kuʻi ʻia ai kēia poi? Ma kona mahiʻai. Ma hea? Manaʻo au, aia nō ma Kahaluʻu, ma Koʻolaupoko, a Kahaluʻu, Kaʻalaea paha, Waiheʻe, ʻaʻole wau ʻike pono. Eia naʻe, hoʻoulu ʻo ia i ke kalo. Hoihoi. Ia, ua loaʻa iā mākou a ua hāʻawi au i kaʻu iā Lilia Hale. Aia ʻo ia ma ka hale i kēlā hopena pule aku nei. A ua manaʻo au, oh, kūpono kēia nāna. So, hāʻawi aku. A kēia hopena pule aʻu i ʻai ai. Me ka moa naʻe, ua nele mākou i ka puaʻa ʻole. ʻAʻole ia ʻawaʻawa. ʻAʻole. Kēia lā paha hoʻomaka e hū. ʻAe, e ʻono ana. ʻOno wau i ka poi ʻawaʻawa. ʻEā. Ua lawa anei ka manawa i kēia hapalua hola e hoʻokani i kēia wahi? ʻAe. No ka mea, ua hoʻohanohano kākou i ke kīwī, pono e hoʻohanohano i ka lekiō. Eia lā ka puni a kākou. Ka papahana. Ke kumuhana o kēia papahana. ʻAe. Kēia No ka mea, eia kākou ma ka lekiō. Pololei. Kahi mau makahiki aku nei, ua kūʻai wau kēia puke mele na Kimo Alama and aia nō nā huaʻōlelo no kēia mele o ka radio hula. Ua lawa paha ka manawa e hōʻike nā huaʻōlelo i kou hoʻolohe ʻana eia lā, he aha nei hana a ka radio a ka nui manu a e liʻa mau nei? No ka mea, liʻa mau kākou i ka hoʻolohe ʻana, ʻeā? Ua hana ʻia ʻoe me ka noʻeau, na ka ʻili puakea, piha akamai. Naʻu paha. E, pili kēlā laina iā Me ka manaʻo, lawe ʻia mai ka lekiō mai Kahiki mai, mai Tahiti mai ka lekiō e ala. Me he ala nō e ʻī mai ana iaʻu, E kiss mālie ʻoe ke aloha. Ua pūʻiwa wau. Iaʻu e hoʻolohe ai i ka lekiō ʻaʻole ʻo ia ʻōlelo mai iaʻu e kiss mai. ʻAʻole ma. ʻO ma mua, mālama ʻia nā soap box, kēlā ʻano soap opera. Oh, ʻeā! Ma ka lekiō. Ma ka lekiō. Pili ka poʻe i ka lekiō hoʻolohe i kēlā ʻano. Mahalo ka wehewehe ʻana mai. O, wehewehe ʻia ma lalo. Oh, mahalo, okay. Koi nō ia. Okay, nāna i hoʻohui nā ʻailana, na ka lekiō hoʻi i hoʻohui mai nā ʻailana o Hawaiʻi nei. ʻIke ʻia ʻo Hawaiʻi nō e ka ʻoi. No ka mea, ma Hawaiʻi paha ka lekiō maikaʻi i kēlā manawa, i ia manawa. ʻO Hawaiʻi a puni. ʻO Hawaiʻi a puni paha. Haʻina ʻia mai ana ka puana Be still, mālie ʻoe e ke aloha. He aha lā ka manaʻo nui o kēia? Oh, i ka pō, hoʻopio ʻoe. Be still, mālie ʻoe e ke aloha, a hoʻopio ʻoe i kāu lekiō, a moe aku ʻoe. ʻO ia paha ia. Eia lā, Radio Hula. He aha nei hana a ka radio a ka nui manu a e liʻa mau nei? He aha nei hana a ka radio a ka nui manu a e liʻa mau nei? Ua hana ʻia ʻoe me ka noʻeau na ka ʻili pua kea piha akamai. Me he ala e ʻī mai ana iaʻu E kiss mālie ʻoe ke aloha. Nāna i hoʻohui nā ʻailana i kēia Hawaiʻi nō e ka ʻoi. Haʻina ʻia mai ana ka puana Be still mālie ʻoe i ke aloha. Haʻina ʻia mai ana ka puana Be still mālie ʻoe i ke aloha. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehiku, 7:30 PM. Lekiō Honolulu, Hawaiʻi. Eia lā, me ka mahalo hoʻi iā Grace Pacific, na lākou i kākoʻo mai i ka papahana nei. Mahalo, ʻaʻole hiki ke poina. ʻAʻole hiki ke poina no ka mea, ua paʻa hou ke alaloa i kēia lā. Kēlā kēia Lāpule ke hoʻi mai au i ka hale. ʻIke wau i nā kalaka, aia lākou. Kēlā hōʻailona. ʻAʻole naʻe hiki ke namu no ka mea na lākou i kākoʻo mai iā Ka Leo Hawaiʻi. No laila, mahalo iā Grace Pacific i ka hana nui a i ka hana maikaʻi kekahi. Mahalo. Eia lā. No laila, poina iaʻu kā kākou mea i ʻakaʻaka iho nei, eia naʻe, a. Ma loko o kēlā mele, ʻeā? Oh, ma loko o kēia mele, ʻeā. Ua huli aku wau. Maikaʻi kēia puke ma kona ʻano, ʻeā. Mahalo e Kimo. Ua ʻike wau i. Kāna kāne i ka pō nei ʻo Joe Keaulana. Ua hele au i kēlā pāʻina a Lei Aloha. Lei Aloha me kāna wahine, kāna pēpē, ka pua Lei Aloha. He pāʻina maikaʻi. Mahalo iā ʻoukou, ʻeā, ua maikaʻi loa. Ua hoʻokani ʻo Joe ma laila. Kēlā ʻano mele, ʻano, ʻeā, mālie, ke ʻano kahiko. Hoʻokani pila ʻo ia me ʻAnakē Lei Sharp Mendez mā. Me Kimo mā. Lākou a pau he mau poʻe hoʻokani pila. Eia naʻe, ua hoʻokani kēia kanaka me ʻelua wahine ʻē aʻe, Kalena lāua, a ua ʻike lāua i nā mele he nui ʻino. Kū lāua no ʻekolu hola hoʻokani wale, nā mele like ʻole, a ua maikaʻi nā huaʻōlelo. Hauʻoli au. Ua manaʻo au e hoʻouna aku i kahi mele i kahi hoa ua hala ʻo ia i kēia pule aku nei. And ʻike wau nui nā mele i kēia ahiahi, kala mai hū wale ka ʻiʻini e lohe. Uh, eia naʻe, ua hala kēia hoa a he mea hula ʻo ia, ʻo Lot Kahale kona inoa, a aia kona hoʻolewa i kēia ahiahi. He mea hula ʻo ia no Henry Pā. Ua noʻonoʻo nui wau kahi mele aʻu i ʻike ai iā lākou e hula ana, a ʻo kēia kekahi. Kēia kekahi hoʻoheno serenade pololei na. ʻOkoʻa paha kēia. Kēia volume ʻelua. Oh, ʻo ia lā ia. ʻAe, hoʻokani kēia, no ka mea, he mea hoʻomanaʻo wale kēia iā Lot. ʻEā, aloha nō. A aloha kona poʻe hoa e ʻākoakoa nei ma ka hoʻolewa. Oh, mākaukau. ʻAe. Oh, ia. A, ʻo ia? ʻO ia lā. Mahalo, mahalo i kēlā mele. Hoʻomanaʻo mau. ʻO ia nā hoʻoheno serenade mai kēlā pāleo mele hula ʻelua, ka māhele ʻelua. Kuʻu lei lehua, ʻo ia ka inoa o ke mele. No ka mea, ua hoʻokani ʻo Henry Pā me lākou i loko o kēlā. Aia ʻelua pāleo me Henry Pā, ʻo ia hoʻi ʻo Mele Hula a Mele Hula ʻElua. Kahi hapa he oli a he mele hula, a kekahi he hīmeni me nā ʻukulele, kīkā. He maikaʻi, maikaʻi wale. ʻAno kākaʻikahi, ʻeā? ʻAe. Oh, kalama. Ua manaʻo au he hoʻolaha paha kāu? He hoʻolaha mai KCCN. ʻAkahi nō au a ʻike, he mau pālule tī hou no KCCN. And kēia nā employee rates. So, ʻaʻole hiki iaʻu ke hoʻolaha. E naʻe, inā mamake ʻoe, kelepona wale iā Hauʻoli, hiki iā ia ke ʻoka. Kala mai. ʻAʻole pili i kēia papahana. ʻAʻole pili iki. Kala mai. E ala. E hiki koke mai ana ka wā hoʻomaha o nā kula. ʻEā, ʻaʻole kēia pule, akā kēia pule aʻe. Hoʻolaha ka mea, ka hoʻomoana ʻana. ʻO, ʻae, inā e pili wale i ke kula nui wale nō. Hoʻomoana hea? ʻAuē, e hoʻomoana ana ka poʻe haumāna o ke kula nui. ʻEā, no ka mea, lawa ka 100 wale nō i kēlā wahi. No laila, ua hoʻolālā nā kumu makahiki mua o Keahonui a me Puhi, a e hele ana kekahi poʻe, hele noho no ka lā ʻekolu, ʻehā, ʻelima o ʻApelila ma Bellows. Mai hū ka lili e ke hoa, ua ua hoʻoholo ʻia a. Ua lili nō, kala mai. Ua hōʻole ʻia, ua hālāwai mākou nā kumu o ke kulanui me ka manaʻo ʻaʻole lawa ka manawa kēia makahiki e hoʻolālā a hoʻokō. A kēlā poʻe kumu makahiki mua, ua nui ka ʻiʻini a nīnau ʻia lāua, inā mamake, hiki paha iā ʻolua ke mālama, a ua ʻae koke lāua e ʻimi i kahi kūpono e noho ai a me nā pono no ia hopena pule. Ua hoʻolālā hoʻi lāua, akā, aia lumi no ka 100 wale nō. No laila, ua hoʻoholo ʻia mai hoʻolaha nui aku i nā kula o, you know, he aha lā huikau auaneʻi. Hiki paha ke hoʻolālā i kekahi hoʻomoana maikaʻi o ke kau wela. He manaʻo kēlā. Inā holomua kēia hoʻomoana, hiki iā lāua, kēlā mau kumu i hoʻolālā ʻia. Akamai lāua i kēia. Mālama i kēia makahiki aʻe. ʻAe. ʻO ia ka pilikia me ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi, ʻaʻohe kahi mea i mālama i hoʻolālā ma kēia papahana, kēia kuleana. Ua walaʻau mākou, e manaʻo au, A ua hoʻouna ʻia i ka poʻe lālā o ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi, ua hoʻouna ʻia ke koho paloka i hiki iā mākou ke hoʻololi iki i ke kumu kānāwai o ka ʻahahui, no ka mea, ke ʻimi nei mākou i kēlā kūlana ʻauhau ʻole, ʻo ia hoʻi ka ʻelima ʻole ʻekahi ʻekolu C. He kūlana kūikawā o ke aupuni pekelala i hiki iā mākou ke ʻohi mai i kālā hou a haea paha i kekahi kanaka nāna e hoʻolālā kēlā ʻano hana. No ka mea, ka poʻe alakaʻi o ka ʻahahui, paʻa loa lākou i ka hana kumu, he kumu lākou pākahi, ka hapanui he mākua, a noho lākou i nā kōmike he nui ʻino. No laila, minamina ʻaʻole lawa kahi manawa, ʻaʻole lawa ka manawa e hoʻolālā i nā hana like ʻole. Mālama ʻia ka lā kūkahekahe, ka nūpepa, nā hoʻokūkū haʻi ʻōlelo, he aha hou aʻe, um, kēia ʻano hana ʻauhau, a, yeah, ua lawa kā lākou hana. And kala mai ʻo wau ka pelekikena me he mea lā ke, ke, he aha lā, mihi aʻe nei au. ʻAʻole pēlā. Hana maikaʻi ka ʻahahui. ʻAe, pololei. A ʻo, a na lākou i mālama i kēlā lā ʻohana. ʻAe. Whew, ua pau ke aho i kēlā hana. Ua maikaʻi loa ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi. Eia naʻe, whew, pau kēlā mahina, mamake e hoʻomaha iki, a no ka mea, ua hoʻopaneʻe ʻia nā hana ʻē aʻe. Ke ʻano o ka hana, ke hoʻopaneʻe ʻia, kakali kēlā mea iā ʻoe. ʻEā, noho wale ma ka pākaukau a kali iā ʻoe ka wā kaʻawale, hopu ʻo ia iā ʻoe. ʻEā, ʻo ia ke ʻano. But, holomua hoʻi ka hana. Pau iho nei ʻelua puke a ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi. Ua paʻi ʻia i kēia pule ka puke ʻo Maka Kēhau a me Ka ʻAla. He mau moʻolelo kahiko a ua kikokiko hou ʻia a hoʻoponopono ʻia me nā ʻokina kahiko a paʻi ʻia me ka ʻili ʻano paʻa, ʻeā, ma ke ʻano he puke maoli. I kēia pule aʻe, hiki ke kūʻai. Hoʻolaha kākou i kēia pule aʻe ka ka uku a me kahi e hoʻouna ai. Manaʻo au ma lalo o ka ʻeono kālā paha no nā puke ʻelua. Maikaʻi. Maikaʻi. ʻEā, ua ma kahi o kēlā. Um, e maikaʻi ana. Inā ʻaʻole ʻolua kamaʻāina. Kamaʻāina i nā, kēlā mau moʻolelo, Makakēhau a me Kaʻala. ʻAʻole. ʻElua moʻolelo e pili ana i ka moku o Lānaʻi. ʻAno hoihoi. ʻAno kaumaha no ka mea pili i ke aloha o ke kanaka i e ke kāne i ka wahine. A ʻaʻole hiki ke haʻi i ka hopena akā ʻano kaumaha ka hopena. A hoihoi. Pono ʻAe. e kūʻai a heluhelu mai. He mea he Puke he aha ka ʻōlelo wai wai. Waianuhea, Wainohia. Wainohia. ʻEā, he nanea Wainohia. He mea hoʻoniua puʻuwai. Pili kekahi i kēlā puʻu pōhaku kaulana ma Lānaʻi ʻo Puʻupehe. ʻO ia kēlā wahi kapa ʻia kēia mau lā ʻo Sweetheart Rock. Kēia pōhaku, kū ʻo ia ma waho aku, aia nō i ke kai, ma waho aku o Lānaʻi. Kū he 80 paha kapuaʻi i luna o ka ʻilikai. E me he mea lā he pou e kū wale ana i ke kai. ʻAʻole hiki ke pinana aʻe. Mai, he aha lā, mānie hoʻi kona, kona ʻaoʻao. Eia naʻe, aia ma luna ua pālahalaha, a aia kahi hē ma luna ona me ka pā pōhaku. I kūkulu ʻia, eia naʻe pehea lā i kūkulu ʻia ai? Pehea lā i lawe ʻia ai ka pōhaku i luna aʻe? A, wahi a ka moʻolelo, ua lawe ʻo Makakēhau i kāna ipo i luna aʻe. Pehea ʻo ia i hāpai ai, lawa kua ai kāna ipo a pinana aʻe i nā paia kūnihi hoʻi a hiki aʻe i luna, hana i kēia hē nona. Hoihoi. ʻAe, no laila pili kekahi, kēlā wahi, a pili kekahi ʻo Kaʻala i ke ana kaulana o Lānaʻi me ka puhi, ke puhi, ʻo ia hoʻi kēlā wahi e, e. Puhi ai ka wai. ʻAe, puhi ai ke kai, ke poʻi ka nalu, puhi aʻe ke kai. ʻEā, aia kēlā wahi, pili i ka inoa ka uʻi kaulana o Lānaʻi ʻo Kaʻala. ʻEā, hoihoi, hoihoi hoʻi. So, aia ʻelua, and kokoke mākaukau kekahi puke hou, ʻo ia hoʻi ʻo Ka Hala o Mapuana. ʻO Ka Hala o Puna. Oh, poina iaʻu, ua hana wau kēia lā no ʻeono hola a ua poina iaʻu ka inoa Ka Hala o Puna. Pili i kēlā keikamahine o Mānoa. ʻEā. No laila, e puka koke ana kēlā. So, ʻokoʻa ka hana a ka ʻahahui i kēia makahiki. A e puka koke ana ka ʻāhaʻi ʻōlelo kekahi. ʻO ia kaʻu hana i kēia lā, ua hoʻonohonoho wau ka nūpepa ʻāhaʻi. E ʻoukou, inā he lālā ʻoukou o ka ʻahahui, a ʻaʻole ʻoe i uku i kēia makahiki, mai poina, e uku mai ʻehā kālā o ka makahiki, a loaʻa iā ʻoe ka nūpepa a me nā hoʻolaha. No ka mea, i koʻu hoʻouna ʻana i nā nā koho poloka, Aia ʻekolu ʻehā haneli lālā o ka ʻahahui, eia naʻe he 60 wale nō i uku mai i kēia makahiki. Hū ka hilahila. No laila, e ʻoukou, inā manaʻo ʻoe he lālā, e hoʻouna mai i kāu kālā. He, he wahi kenikeni kēlā, manaʻo wau, i ka loaʻa ʻana mai. A e puka ana ka nūpepa ʻo ka ʻĀhaʻi. I kēia pule aʻe paha, mākaukau nā moʻolelo i loko, koe naʻe ka, he aha lā, ka panina. Ua hoʻokomo wau kahi moʻolelo i loko, i paʻi ʻia hoʻokahi haneli makahiki aku nei, i ka mahina ʻo Pepeluali ma ka makahiki ma mua iho o ka hoʻokāhuli ʻana i ke aupuni mōʻī, e pili ana i ka hoʻohui ʻāina, e pili ana i ke kūlana o ka Hawaiʻi i kēlā manawa. He hoihoi. Ua hāʻawi mai ʻo Pōmaikaʻi Crozier, ua hele ʻo ia nānā i ka nūpepa, hele mai ʻo ia iaʻu me ka ʻōlelo, He hoihoi kēia moʻolelo. So hana kope ʻo ia naʻu a ua kikokiko wau i loko o ka ka nūpepa. Me ka manaʻo, e hoihoi ana i ka poʻe o kēia manawa. He aha ka manaʻo o ka Hawaiʻi i ia manawa ma mua iho o ka hoʻokahuli ʻana i ke aupuni? He hoihoi. Hoihoi nō. ʻAe. ʻEā. No laila, ʻo ia ka hana a mākou. ʻAʻole hiki iaʻu ke kali a ka wā hoʻomaha. He aha kāu e hana ai i ka wā hoʻomaha, e te hoa? Pono e hele kahi hālāwai no nā kumu, convention. Ma ʻaneʻi, ma. ʻElua mau, ʻae, ma ʻaneʻi, ma Oʻahu, ma Waikīkī. Aia. HSTA. He mea, he ʻelele wau. ʻO ia na kāu kula? ʻAe. Hmm. So, ʻo ia nō ka hana ma ka mua, ka hoʻomaka ʻana o ka pule. Ma ka hopena o ka pule. Noho wale ma ka hale me kaʻu mau keiki, me koʻu ʻohana. Ah, E hoʻomaha. He maikaʻi. He aha? E aha ana kāu hana? Ua hoʻolālā wau i nehinei, hoʻouna paha wau i kaʻu mau keiki i Kauaʻi, a i ʻole hele paha wau i Kauaʻi, waiho iā lākou i ʻaneʻi. A i ʻole, hoʻouna iā lākou i Kauaʻi, holo wau i Maui paha. He aha lā? ʻAʻole wau ʻike. Hoʻouna iā lākou i Kauaʻi, hele ʻoe i Las Vegas paha. He aha lā? Koe aku ia. A no laila, ʻaʻole paha paʻa kēia manaʻo ou, ʻeā? ʻAe, ʻaʻole paʻa loa. I koʻu manaʻo, i koʻu ʻike, noho ana nō kēia i Oʻahu nei. Me kāu poʻe keiki. Mina, mina. ʻAʻole. Ua hiki iā ʻoe ke kipa iaʻu, no ka mea, i laila, i ʻaneʻi ana au, i koʻu keʻena paha. Lohe wau, he hana kaʻu pū, akā naʻe, mamake kēia pakele i kēia moku nei. ʻIke wau. Akā, ʻokoʻa kaʻu hana i kēlā pule. E hoʻomaka ana mākou i ka luna hoʻoponopono, ka hoʻoponopono ʻana, kēlā puke ʻo Kamakau. Ua heluhelu hou ʻia mai ka nūpepa a hoʻohālikelike ʻia me ka mea i kikokiko ʻia. Ua mākaukau no ka hoʻoponopono ʻana. So, pono e hoʻokomo i nā, nā mea i hoʻololi ʻia, a laila, hoʻoponopono, heluhelu ka mea holoʻokoʻa. E hoihoi ana. You know, hoihoi wau. Kēia, ka puke e pili ana i nā aliʻi. Pili ana iā Kamehameha mā. Iā Kamehameha. Ke au iā Kamehameha. No laila, e hoihoi ana. Mamake au e hoʻopau ma mua o ka hopena o ke kau wela. A he puke nui ia, 500 ʻaoʻao. So, ʻae. Nui ka hana, nui ka poʻe hana ma kēia. ʻAe, ʻo Lalepa Koga kekahi hana nui ʻo ia. ʻO Kalei Makana, um, Saffrey, Kaleo Kamai, Noenoe Mon, a he pūʻali hana Kahele Dukalo, yeah, he pūʻali koa loaʻa ma ʻaneʻi. But e pau ana, and manaʻolana wau he puke maikaʻi hiki ke hoʻohana ʻia i ka papa moʻolelo o kēia kau aʻe. No ka mea, ʻae, e hoʻokumu ana mākou, kākou, kēlā papa moʻolelo. Makahiki ʻehā, heluhelu i nā moʻolelo Hawaiʻi i kākau ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo Malo, Kamakau, Kepelino, Poepoe, Pog paha, nā mea like ʻole, a hoʻohālikelike. Hoihoi. Manaʻolana wau inā mākaukau. ʻAe, ʻae. Eia naʻe. So ʻo ia ana kekahi. A i ka hopena o ia pule hoʻomaha, i Lānaʻi ana au. ʻO ia? ʻAe, inā ke hoʻolohe mai nei ʻo Kalena ma Waiʻanae, pono au kelepona iā ʻoe no ka mea ua pono wau hele i kekahi wahi i ka Pōʻalima ʻaʻole hiki. Kala mai ua ʻōlelo ʻia iho nei pono au hele i Lānaʻi i ka Pōʻalima, aia ana ka ʻūniki, ka ʻūniki hula i ka Pōʻaono. E ʻūniki ana ʻelua kumu ma lalo o. Elaine Kaʻopuiki. ʻAe, ʻae. O, hoihoi. E kahi, kahi o lāua he haumāna ʻo ia naʻu, a he hoa pili ʻo Lika Moon. No laila, mamake wau e hele a kākoʻo iā ia. Oh, So, i laila ana hoʻomaikaʻi wau. iā ia. ʻAno kākaʻikahi nā ʻūniki o ke au nei, ʻeā? Ke nā ʻūniki maoli. Mamake wau e ʻike. Ma kau ma Lānaʻi, he aha lā, ʻo kēia paha ka mua o kēia kenekulia. ʻAʻole nui ka poʻe hula ma Lānaʻi. Koe i loko o kēlā hālau hoʻokahi a me nā hālau, nā hālau i pākuʻi mai ma o kāna poʻe haumāna. ʻEā. So hoihoi ana. Hoihoi nō. Kēia mau haumāna e, e ʻūniki ana ma ke ʻano he kumu, a i ʻole he Ma ke ʻano he kumu. Hoʻopaʻa. Oh, ʻAe, kumu. ua ʻōlapa, hoʻopaʻa a kumu i ka wā hoʻokahi. ʻAe. No ka mea, iaʻu i ʻūniki ai ua puka ma ke ʻano he ʻōlapa wale nō. E hiki ke mālama hou ʻia kahi mea, mālama hou ʻia, a i ʻole hiki ke ʻūniki i nā kūlana ʻekolu i ka wā hoʻokahi. Ma mua, heluhelu ʻoe i nā nūpepa Hawaiʻi, ʻike ʻoe ua hoʻolaha nui ʻia nā ʻūniki. A ma hope mai ka hapanui, ua wehewehe ʻia ke ʻano, ka papahana i laila, ʻo wai ka poʻe i puka. No ka mea, he mea ʻano, ʻae, ʻae, ʻano hoihoi ka, ka lehulehu i kēlā ʻano mea, ʻo wai ka poʻe e komo nei. Kēia ma hope o Kalākaua. Ma nā nūpepa ma hope Ma ia manawa, ʻeā. O ma kahi o Ma kahi o Kalākaua mā. ʻAe, ma hope, ma mua iho, ua manaʻo ʻia, a he hana ʻino hoʻi, ua, ʻeā, komo lākou, ua hāʻule lākou i ka hewa, ua komo lākou i kēlā ʻano hana ʻino. ʻEā. Ua hele au i Waialua, ua ʻike i ka hewa, ua komo lākou i ka hula. I loko o ka nūpepa? A, Mea hoihoi, i loko o ka nūpepa, inā ʻaʻole paha ʻoe i ʻike, aia kahi mea, ua kapa koʻu hoa i kēia ʻano mea ka, ke kahuna hoʻopunipuni. And kākau iho kekahi kanaka i ka nūpepa Kūʻokoʻa paha me ka ʻōlelo, Hā, ua hele iho nei au i Waialua, Waiʻanae paha, you know, kahi wahi mamao, kahi wahi kuaʻāina. A ua ʻike wau iā lākou e hana hewa ana penei ka hana, a wehewehe maikaʻi ʻo ia i ke ʻano o kēlā hana he hana kahuna lāʻau lapaʻau paha, hana kahuna hoʻomana kiʻi paha, hana hula paha, a wehewehe maikaʻi ʻo ia i nā mea liʻiliʻi o ia papahana, a laila i ka hopena ʻōlelo, Hea ka ʻino, ʻeā? Eia naʻe, pēlā wale nō i hiki ai iā lākou ke hoʻokomo i kēlā ʻike i loko o ka nūpepa me ka ʻōlelo, Oh, nānā i ka ʻino. A laila, hiki ke wehewehe a i kēia ke ʻano o kēlā ʻino. Me ka manaʻo, mamake paha lākou e hōʻike i kēlā ʻano he kuluma kēlā, he loina. ʻEā, e mamake lākou e hoʻolaha, akā ʻaʻole hiki ke ʻōlelo eia kahi mea hoihoi o ke ao nei, pono e ʻōlelo, a, eia kahi mea ʻino. So, ʻae, kekahi hapa o ka manawa, ke heluhelu ʻoe, manaʻo ʻoe ke hoʻāhewa nei lākou i kēlā hana. Eia naʻe, ua kākau ʻia i mea e ʻike ai ka lehulehu, a, mau nō ka waiwai o kā kākou hana. Hoihoi hoʻi. Akamai kēia Hawaiʻi. ʻAe, i loko nō o nā palena ʻano hāiki, ua hiki ke hoʻomau aku i ka moʻolelo, nā loina, a me nā hana a ka poʻe kūpuna. Eia lā, lele, a ua manaʻo au, he aha lā ka, aia paha kahi mea e pono ai kākou e hoʻolaha aku a poina paha. Eia naʻe. Pehea kēlā hālāwai Pōʻahā? ʻAe, well, ua, aia kahi mea, ʻaʻole paha ʻike ka lehulehu, kala mai ʻaʻole au i lawe mai i nā helu, eia naʻe, um, e hoʻokumu ʻia ana ke kikowaena ʻōlelo Hawaiʻi ma Mānoa. Kohu like me ke kikowaena ʻōlelo Hawaiʻi ma Hilo. Ua hoʻokumu ʻia ka, ka Hale Kuamoʻo ma Hilo. i mea kōkua i nā papahana like ʻole o ka ʻōlelo Hawaiʻi i kikowaena no lākou e hana me ka papa hoʻonaʻauao a me nā kula kaiapuni, nā Pūnana Leo, pēlā aku. A ʻike ʻia, ʻaʻole lawa kēlā kikowaena hoʻokahi, a ʻo ia hoʻokahi wale nō e e hoʻokumu ʻia ana kekahi mau mea hou aʻe. Ma Mānoa ka ka mua no ka mea, nui a Nui mākou, nui kākou, ʻeā Tuti. I kēlā kakahiaka ua hele mai ʻo i aliʻi me ka mihi haʻahaʻa iaʻu. Kala mai iaʻu mea aku ia. No ke aha? No ke aha ʻoe mihi nei iaʻu? Mea mai ʻo ia. ʻAʻole naʻe paha ʻoe i lohe e pili ana kēia hālāwai a? Hālāwai hea? Oh, e pili ana kēia hoʻokumu ʻana ʻia kēia kikowaena no Eia naʻe, ua lohe ʻoe pili ana i kēlā kikowaena, ʻeā? Lohe wau i pili ana i kēlā, akā naʻe ʻaʻole wau i lohe e hālāwai ana No ka mea, ua hālāwai, ʻae, ʻo Mānoa a me Hilo, no ka mea, he mau manaʻo ko Hilo, a ua mamake lākou e walaʻau a ʻike he aha lā ke ʻano o ke kikowaena ma Mānoa, ʻaʻole i hoʻolālā paʻa ʻia. No laila, ua walaʻau mākou. A maikaʻi e hālāwai hou ana. Eia naʻe, ua paipai ʻia kēia ma ke ʻano he pila e Senator Mike McCartney. He kenekoa ʻoluʻolu loa ʻo ia, ʻakahi nō a hālāwai me ia i ka Pōʻahā, a nui ʻino kona aloha i ka ʻōlelo Hawaiʻi a me kēia manaʻo o ke kula kaiapuni. So, kākoʻo nui ʻo ia i kēia kikowaena ma Mānoa. Mihi mai ʻo ia me ka ʻōlelo, He makahiki ʻino kēia, ʻano nele kākou i ke kālā ʻole. Eia naʻe, he pila nō ko kākou e hoʻolohe ʻia ana a ʻae ʻia paha, aia ia i loko o kēlā moʻohelu o ka ʻAha Kenekoa. A inā ʻae ʻia, ʻae ʻia. Inā ʻaʻole ʻae ʻia no ka nele i ke kālā ʻole, he mea ʻole, e hoʻokumu ʻia ana kēlā kikowaena me ke kālā ʻole, ʻo ia wale, ma ke ʻano he manaʻo, ma ke ʻano he poʻe limahana. No ka mea, nui kākou, nā kumu ma Mānoa, he 15, 16 paha, a me nā haumāna he 500. A inā hoʻolālā ʻia kēia a hana pū ʻia nā hana me kēlā hana o Hilo a Hilo, e maikaʻi ana, e holomua maikaʻi aʻe ana kēia papahana. I kēia manawa ʻaʻole lawa ka hoʻolālā ʻana. And like me kēia hana a ka ʻahahui, hana ʻia, eia naʻe ʻaʻole hoʻolālā ʻē ʻia. I ʻike kākou ʻo hoʻopiha kēia i kahi kōwā, kahi puka, ʻeā. ʻIke kākou he waiwai ko kēia hana, eia naʻe hiki paha ke hoʻolālā i kahi hana ʻē aʻe, a no kēia makahiki aʻe, ka makahiki ʻeono o ka Papa Kaiapuni, ua pono kākou e hoʻolālā i nā pono o ia papa a ia papa aʻe, ka papa makahiki ʻehiku, i kēia manawa, a ʻike he aha nā kōwā, he aha nā hakahaka i hiki iā kākou, nā kumu o Mānoa, ke hoʻopihapiha. ʻEā. No laila, e hoʻokumu ʻia ana kēia. And aia kekahi hālāwai me Hilo i, i kēlā pule hoʻomaha kekahi. ʻO ia. ʻAe. No laila, aia kekahi papahana i koe. E piha ana kēlā pule. ʻAʻole ia he pule hoʻomaha, he pule hana ʻokoʻa. A ʻike wau. No laila, inā i kēia pule aʻe paha hiki ke lawe mai i, i nā, nā mea o kēlā pila a wehewehe aku i ka lehulehu a hiki iā lākou ke paipai ma ke ʻano he kelepona ʻana i kā lākou kenekoa a pēlā aku. Inā ʻike ʻoe ʻo wai kou kāu kenekoa, e kelepona iā ia. ʻŌlelo, mamake ʻoe i ke kikowaena ma Mānoa. He waiwai hoʻi. And inā loaʻa ke kālā, e, e loaʻa ana. Inā ʻaʻole loaʻa, ʻaʻole ia he mea nui. He, uh, he minamina. Akā, maʻa kākou i ka hana manawaleʻa, ka hana manuahi, ʻeā. ʻAe. ʻO ʻoukou pū, ʻeā, ka poʻe hoʻolohe, maʻa paha ʻoukou. No ka mea, ʻo ia kekahi, me he mea lā, ʻo ia kahi mahele o ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā? Ka hana manawaleʻa, ka hana manuahi. Eia naʻe, ke loaʻa ke kālā, hāʻawi ʻia mai, ʻeā? ʻAʻole kali i ke kālā. O kuhi hewa auaneʻi ʻoe a kali a hala ʻē ka puʻulena. ʻEā, hana ʻoiai pono. ʻO ia ka manaʻo nui. ʻEā. O he ʻae wale hoʻi kāu, ʻeā. Luliluli kona poʻo me ka ʻae, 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 ʻae. Ua paʻa ʻo ia ala i ke kākau i kahi hoʻolaha. He hoʻola, well, ua manaʻo wau e hoʻolaha kēia, a inā hiki paha iā ʻoe e pulupea ke kōkua.